ob niag tsis hnov, kom mus tsis pom los tsis yog tsis tau li. Koj twb pom thaum koj nyob koj tau tau li ko koj thiaj zoo hais ko na, yog koj rov koj rov koj pub. Wb niam txiv wb hais tias koj paub tias thaum koj nyob koj vam tsis koj txawm hais tias koj twb tsis Koj tsis hlub wb los koj hlub koj tus me nyuam no na. Ub, thaum koj hu tias los hais tias nyab tseem yuav koj, twb yog hais koj niam Keej Thaij tias ib tug neeg luag txom nyem luag yuav txiv luag yeej tsis yog tias yuav lam yuav ob hnub thiab peb hnub. Tus lub neej txom nyem kawg nkaus los luag yuav txiv luag yeej xav kom tau ib tug txiv yuav yuag luag tus thiab hlub luag. Tsis npaum ntawm tsib rau hnub ib ob xyoos luag yuav muab tso mus ko lawm vaj. Tau thaum luag pom xeeb muab koj tso lawm koj yeej tsis zoo ib qho rau luag luag thiaj tso koj mus na. Koj tsis xav koj tsis nco koj tus me nyuam koj los txog ntua peb txhua leej hlub koj tus me nyuam koj los tua rau koj tib ntxiag ua cas koj tsis txawj hlub, koj los nyob koj tsis zoo, koj niam twb nrauj koj tias koj tsis muaj siab ntsws, koj tsis paub tu siab es koj los ua lub neej zoo, los ua lub neej zoo. Koj txog ntua tsis muaj peb hnub koj yuav nyob tom qhov nav txog hnub no xwb. Koj yeej soj ntsis luag tej qaib npua nyob qhov twg xwb, seb luag tej tais sam luag zoov nyob qhov twg, xeem koj qhov muag koj nqa kiag xwb. Koj lub hais kuv tshaj plaws li os, koj tus xwb coj kuv tus npua thab tim phoj mas hawj los thoob plaws tim ko zoo nkaus li koj tu tau hauv tsev. Seb no koj yuav them kuv ob tug qaib tam sim no rau kuv los seb, thiab kuv cov koom ko rau kuv los seb koj yuav cia kuv tau koj. Koj ua kuv tus npua yuag tas koj twb tsis lam thov txim kuv ib los yom. Koj twb tsis lam tias niam ntxawm kuv coj koj tus npua mus nyab laj tsis pub tau ob peb hnub no yuag tas lawm kuv tsis quab txhaj koj niam ntxawm hlub koj yuav li cas. Kuv twb pab koj thiab koj tau koj me ntsis thiaj tsis kuv quav yeeb, kuv thiaj li tuaj nyiag koj tus npua lawm. Tab tom yuav kuv yuav tsis tau kuv twb tseem zam rau koj cas koj tsis hais kuv ib los kiag. Koj zoo nkaus li koj tsis muaj plaub ntawm kuv li. Koj cia li nqa kuv tus npua siav si tau nquag quaj zov zeb koj cia khiav. Tej muag ntawm koj, kuv mas chim siab tshaj plaws tsaus ntuj kuv yeej rov qab tuaj hais ntawm xav yeej nag lawm ces kuv tus nyuj xa, kuv thiaj li rov lawm hnub tsaus ntuj kuv xav xav kuv chim siab dhau thiab tsis pom qab hais thiaj tuaj hais rau tij ntxhais tias kom tij ntxhais tuaj pab tham rau koj niam koj mam zov seb puas pab koj cov qaib taw uas siav ko. Nag hmo tsaus ntuj tij ntxhais thiaj hu tias koj twb nyiag lawv kom koj lawm nkawd twb tuaj nrhiav tau kom koj thiab. Kuv twb hais rau koj